Pecah. Oh, 1, 2, 3. Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Astagfirullahaladzim. Kita masih lanjut perjalanan pulang. Jual masker, diborong sama bapaknya, alhamdulillah. Terima kasih banyak kok, itu udah ngeborong maskernya. Nggak boleh, gua nggak boleh kebut-kebutan, nggak boleh, jangan, nggak boleh kebut-kebutan, santai. Wah, senang banget sih hari ini, alhamdulillah. Banyak ketika gua ngasih, terus yang dikasih itu senyum, seneng, aduh, punya rasa kebahagiaan sendiri gitu. Jadi bersyukur banget bisa berbagi ya. Dan nggak pernah lupa gua buat terima kasih banyak buat teman-teman yang udah ikut berdonasi ya untuk pembagian hand sanitizer sama masker buat saudara-saudara kita tentunya. Alhamdulillah. Pak, masker sama hand sanitizer buat tangan ya. Yo. Jalan lengang banget. Nyantai banget ini anak bawa motornya. Aduh. Duduk. Nah itu. Nah, alhamdulillah. Klakson gue mati dah. Alhamdulillah. Oke. Ya. Dipakai Pak ya. Ini sembari arah pulang nih. Jadi mungkin kita bakal bagiin malam juga, tapi nggak gua record pas pembagian malam. Percuma banyak noise-nya juga. Jadi nggak bakal gua record sih kalau pembagian malam. Gak ada akhlak naik motornya pada, aduh. Menikmati sore, pulang sekalian sholat asar. Karena motornya rusak, jadi dia pakai matic.
Anjay, panas. Alah, pecah kacanya. Alah, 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 alah. Aduh, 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 aduh. Anjir, rontok kacanya, Allah. Tenang, tenang. Nanti kita beli ya. Aduh. Wah, jadi kebut-kebutan ini. Bal! Bal! Allah! Allah! Pecah! Aduh. Kalem. Nanti kita beli. Nggak tahu ini tembusannya mana. Rontok. Sementara nggak pakai spion kanan. Oh, nggak apa-apa, babas, udah pakai. Pak, mau bagi masker nih, dipakai ya, sama buat pembersih tangan. Ya, tolong dipakai Pak. Siap. Ini kodok kemana ini? Kok mau ngasih ke ini? Ketemu si Eca lagi? Nggak tahu, Eca teleponin dong. Si Eca teleponin. Lu teleponin deh. Mas, ini masker buat ganti ya, sama ini buat pembersih tangan. Ya, siap, dipakai. Oke. Kita nunggu yang lain nih, ada yang ketinggalan soalnya. Ntar gua kasih, Cak. Ya. Hah? Belum? Ada bapak-bapak sama anak. Nunggu nih. White, for white. Bu, masker ya, ini sama buat pembersih tangan. Jadi biar tangannya bersih. Oke ya. Ya, itu adanya suruh pakai. Oke. Mari Bu. Alhamdulillah. Banyak banget Vespa ini. Jadi pengen Vespa gue dibawain. Udah, pasti bawa-bawanya udah dibahas sih. Mau gue, Cak? Pak, masker buat ganti sama buat pembersih tangan. Ini? Iya, ini buat pembersih tangan ya. Ya. Jadi bisa dipakai buat bersihin tangan. Ini disemprotin aja. Oh, iya. Oke, kalau ini buat ganti masker Bapak. Oh, ini ya. Iya, siap. Pakai apa ya? Oh.
Yo Pak. Yo. Ternyata masih banyak. Jadi sembari pulang, kita sembari bagi-bagi. Dan tinggal dikit sih. Masih ada 2 di tas. Masih ada buat 2 orang. Apal mau bensin? Anjir ketendang. Wah bro. Kayaknya bapaknya udah dikasih sama Eca. Udah dikasih Eca? Udah, oke. Bang, buat pembersih tangan ya. Makasih, Om. Siap. Oke, alhamdulillahirabbil alamin, kita start di sini, pulang juga di sini. Udah setengah 5, berjalan lancar. Thank you banget Yok, Ya. buat supportnya. Iqbal, Chaniago gue kenalnya. Thank you banget Bal. Adi, terbaik. Kodok juga. Oh iya, Eca, cewek satu-satunya ini, mantep. Cus. Ada kodok juga ini. Dok, thank you. Lancar dan sehat selalu. Dan Pandut nih, Pandut teman gue ya, harus percaya ini teman gue nih. Oke. Jadi lancar ya hari kedua. Sisa dibagi malam, tapi nggak bakal ke-record sama kita. Jadi bakal random yang sisanya. Sama kita kirim ke beberapa tempat yang membutuhkan, yang ada chapter kitanya. Jadi mereka yang akan bagi di sana. Untuk Jakarta Tangerang, udah cukup 2 hari ini. Oke ya, kita tutup acara kita buat bagi-bagi masker hand sanitizer. Semoga bermanfaat dan berguna buat saudara-saudara kita yang kita bagi. Dan kita semua sehat selalu. Kita tutup dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, kita close. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.